Dinah makè ta' soghi, ta' ghi, Bu? Wa, jhâ' ngoca' èngghi, sandhâ ta' soghi, pan. Sandhâ ta' soghi, wah, ngambulla. Ayo, saya doakan sampèyan kaya harta, amin. Tapi memiliki anak soleh solehah, amin. Iyâ, dâ' iyâ. Wah, ngoca' dinah makè ta' soghi, sandhâ ta' soghi, wah, rèpot. Jhâ' jhi'-bâjhi'ân ka orèng sè ahli sholawat, ghuru la marè bukka'i labâng. Mon orèng la bukka'i labâng, bâi tanang èangka', mustajab doanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, para syarifah, wabil khusus guru kita Syarifah Khadijah binta Ja'far Baharun. Semoga senantiasa diberikan kesehatan, panjang umur, sè molja sadhâjâ anggota Majlis Sholawat Fatih sè samangkèn ka'dinto ampon memasuki milad pertama. Malar moghâ akan melahirkan milad kedua, ketiga, keempat, sampai 100 atau ke 1000. Amin. Para pejabat pemerintah yang hadir, utamanya dari forum koordinator pimpinan di kecamatan atau yang mewakili, kepala desa beserta sadhâjâ aparatur, sadhâjâ undangan, hadirin hadirat rahimakumullah. Di hari Jumat yang penuh berkah ini, alhamdulillah, bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan dipertemukan oleh Allah, èpakompol è sèttong majlis sè kaulâ yakin rajâ barokana. Kaulâ yakin rajâ manfaatta. Karna ka'dinto kompolan bânnè bân-sarombân, tapè kompolan ka'dinto ètajhâ' kèng karna cinta ka Ghustè Kanjeng Nabi. Karena kita tiap hari membaca sholawat Fatih, kemudian disetor, kan begitu kan? Disetor. Terus kemudian sholawat Fatih, kemudian sholawat Fatih ka'dinto bhâkal abhâkta barokah ka kaulâ bân ajunan. Bahkan para ibu, samangkèn ka'dinto bhâkal teppa'an teppa' arè Jum'at, sè ka'dimma amal kaulâ bân panjhennengngan èpapaddhâng dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Kalerressan, kaulâ bân panjhennengngan pas bâdâ nèng è sèttong taon teppa' ka taon anyar. Èngghi ka'dinto è bulân Muharram taon 1447 Hijriah. Berarti umur kita sudah bertambah 1 tahun. Betul? Bertambah 1 tahun, mon omor atamba, kèng jatah omor berkurang. Semoga ghi' parèngna lanjhâng omor. Sehat wal afiat. Tetep iman bân Islam. Bila mana kita menghadap kepada Allah, semoga èrejhekkèyaghi husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Pon, kita masuk pada pembahasan. Kenapa kita harus baca sholawat? Ghânèka ghâllu. Nèka rèng milad sholawat iki. Kenapa kita harus baca sholawat? Pertama, sebagai tanda terima kasih. Kenapa ma' pas bâdâ tanda terima kasih? Karena kita lahir, kita dicipta, jhâ' sakènga tadâ' Nabi Muhammad, kaulâ bân ajunan ta' kèra bâdâ. Dhâddhi mènabi panjhennengngan mèreng, "Laulaka, laulaka, lama khalaqtul aflak." Karowa ca'èpon ulama, mènabi dâri matan hadis itu dhaif, tapi dâri makna hadis itu sahih. Andaikan tidak ada Muhammad, andaikan tidak ada kamu Muhammad, andaikan tidak ada kamu Muhammad, andaikan bukan karena kamu Muhammad, andaikan bukan karena kamu Muhammad, aku tidak menciptakan dunia beserta isinya, termasuk rèng Probolinggo nè. Adâ' èlang. Makè Musleh, sè apidato, ta' kèra bâdâ. Bu-tombuwân nèka ta' kèra bâdâ. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan mangkèn maos sholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi, tanda terima kasih kita. "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Siapa yang tidak berterima kasih kepada manusia yang menjadi sebab sampainya nikmat kepada kita, ta' pernah sakalangkong, berarti kaulâ bân panjhennengngan berarti tidak bersyukur kepada Allah. Mangkana panitia, mon bâdâ panitia pangajiân, walaupun ka'dinto para rabu, sè bâdâ ka'dinto ta' nyombhâng, rè. Nèka pastè panitiana adhâbu, "Terima kasih atas kehadirannya." Kan sanèka kan? "Mohon maaf bila mana ada kekurangan," sanèka. Padahal è bâbâ ta' nyombhâng. Anapa ma' terima kasih? Hadirra panjhennengngan ka'dinto adalah sesuatu yang sangat luar biasa. Tanpa panjhennengngan, pangajiân milad mangkèn ka'dinto para rabu tidak akan pernah sukses. Mon pagghun Musleh kadhibi', ma' nyarè lakon entar ka kanto kaulâ. Èngghi mon pas tadâ' audienna, mon tadâ' sè ngajhiyâ. Tapè alhamdulillah, bâdâna panjhennengngan, acara ka'dinto meriah. Malar moghâ bânnè ghun kuantitas, tapè malar moghâ nyambiyâ kualitas. Amin. Jadi, yang pertama, terima kasih. Nah, hari ini, tahun 2025, ka'dinto orèng ngoca' sakalangkong terima kasih nèka sudah semakin sedikit. Kufur nikmat. Sè bânnya' ka'dinto kufur nikmat. Padahal rè-bân arè orèng ngoca', "Bagai kacang lupa kulitnya. Bagai kacang lupa kulitnya." Yâ, mon kacang dâ' ka kolè'en, ghuru ta' dâ' ka kolè'en, ghuru berarti alur-ghulur è tana. Padahal yang menyelamatkan dari abu itu kulitnya, loh. Tapi ketika mau dimakan, tahu-tahu kolè'en èbuwâng, pas kolè'en ka'dinto ta' èjhâbi-èjhâbi, seakan-akan kulit tidak punya jasa. Èngghi, betul? Èngghi. Jadi, èkoca', "Bagai kacang lupa kulitnya." Èngghi bânnya' sih produk-produk yang kita minum, yang kita makan tuh kadang-kadang mendapat pelajaran dari itu. Contohnya napa? Torè mon ta' parcajâ. Nèser ghulâ ka sapè. Napa? Bear Brand dulu. Susu beruang. Padahal bânnè beruang. Aro susu sapi. Kèng beruang ngala' nyama. Èngghi. Bânnya' sè sanèka. Tapi beruang tidak pernah berterima kasih ka sapè, kan. Kaulâ bân sampèyan sanèka lho bânnya' mangkèn. Nolong, nolong orèng, nolong orèng, nolong orèng, nolong orèng. Di-budina bâ kaloppaè ka sè nolong. Bâdâ tadâ'? Kalangkong. Jhâ' nyèng-ranyèng. Tako' teppa' ka pelaku. Nolong orèng, abhânto orèng, bhânto orèng, abhânto orèng, tapi ternyata ta' sakalangkong. Memang Allah neng dâlem Al-Qur'an ka'dinto para rabu ampon menegaskan, "Wa qalilun min ibadiyasy syakur," sedikit dari hamba-hamba saya yang bersyukur. Sè bânnya' ka'dinto napa? Korang. Korang, korang. Ècapo' penyakit pao mana lagi. Korang, korang, korang. Mana lagi, mana lagi. Sè ngoca' alhamdulillah, ta' patè bâdâ mangkèn. Adântè' napa? Derrep. Mon ta' derrep, ta' alhamdulillah. Mon ta' derrep, alhamdulillah. Kadhâng aderrep, ta' alhamdulillah. Pas ngoca' san derrep, pas ngoca', "Kobus sakakanan, deh." Mènabi apal ayat "La in syakartum", ècol-ocol malolo kassa'. Qala Nabi, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Sènga' lho. Nèka pèra' ghun èkabânta, èkabânta, èkabânta. Èocol, èocol, èocol. Tapi pengamalannya mana? Sènga' mon ghun kecca', mon ghun pènter, mano' biyur lho. Burung biyur, pènter. Ngoca' assalamualaikum, "Assalamualaikum." Kopi dua. Ghulâ andi' roma, kopi dua. Makè dâ' tamoy, kopi dua. Sanlè kalowar ya, dâ' tamoy. Kopi dua. Aroghun ollèna apalan. Tapè ta' onèng ka essèna. Padâ bân mangkèn. Dia bilang, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Andaikan kalian bersyukur, maka pasti aku bersumpah, pasti akan aku tambahi nikmat itu. Bila kalian itu kufur, ingat, azabku itu pedih. Kalimat ka'dinto, dhâbu ka'dinto, pèra' ghun èocol, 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 tapi tidak pernah ada di dalam hati. Demikian juga, tolong, sekali lagi tolong, panjenengan yang biasa membaca sholawat Fatih, baca sholawat Fatih itu, tapi resapi maknanya. Resapi maknanya, tanya maknanya, pèrengngaghi maknana, pas resapi maknanya. Luar biasa dahsyat, bhâkal ngaollè ketenangan neng dâlem atè. Karena kadhâng ghulâ bân sampèyan kan sedikit kadhâng. Enjâ'ân tombo ati nèka ono limang parkara, ko' maca Qur'an dâ' ma' ta' bisa, yâ, ma' pagghun plengngen engko'. Iyâ, sè sompek pagghun sompek, ma' bisa dâ' iyâ, yâ. Karena panjenengan tidak diresapi, gitu. Betul? Èngghi. Sala mangkèn nyanyian tombo ati, tambâi mangkèn mon neng sholawatan neng iyân loro Banjarian, ghi' tambâi re, re, re. Re, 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 re. La jhâ' ta' ètemmo ma'nana. Re, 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 re. Re. Can ghulâ, ghân bilâ bâdâ re, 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 re. Re, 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 re. Èngghi, bâdâ, bâdâ, kan? Apal sampèyan? Èngghi, di budina lebur ka re, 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 re. Coba amallaghi, kassa'. Maca Qur'an lan ma'nana, gitu kan? Coba amallaghi. Maca Qur'an bân ma'nana, resapi. Dina makè ta' hatam. Dua lembar, tiga lembar. Baca Qur'an. Sampèyan pernah dengar bahwa kobhurân nèka jâèpon bân arè lok-olokan lèma kalè? Huh, ngètèk. Ma' pojhur ta' ngèdhing. Ngèdhing buru kabbhi ngara. Nèka, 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 nèka. Dan kobhurân. Nih. Ana baitul wahdah. He manusia, he rèng Probolinggo. Tenang, tenang, tenang. Ter ta' robbhu. Nyonyor. Alhamdulillah, tenang, tenang, tenang. Ana baitul wahdah. Saya ini loh, rumah yang hanya ditempati sendirian, kamu sepi. Wah, ongghuwân la, kan? Faj'al laka mu'nisan. Ayo kamu cari teman yang bisa menghibur. Wah. Cari teman yang bisa menghibur. Ghu'-lagghu' bân mon dâlem kobhur, dâggi' bâdâ kancana. Ayo nyarè kanca. Sapa sè kakanca? Ayo. Jhâ' lakè binè bhâi matè abhâreng jhârâng. Makè matè abhâreng, ta' èpapolong kobhurna. Bhender? Ta' bisa ngèrèm kabhâr. Betul? Loh, kita loh, ayo, saya ini adalah tempat yang hanya ditempati orang sendirian. Ayo cari teman yang bisa menghiburmu. Apa itu? Wa huwa qiraatul Qur'an, yaitu membaca Al-Qur'an. Kalau kita istiqomah baca Qur'an, kalau kita meninggal dunia pasti punya teman. Baca Qur'an. Innalladzi laisa fi jaufihi syai'un minal Qur'an kal baitil kharib. Orang itu yang mulai dari mulut sampai kerongkongannya tidak pernah dilewati ayat-ayat Al-Qur'an, itu persis rumah yang sudah roboh. Rumah roboh itu tidak bisa ditempati, bahkan ditempati jin, dedemit. Kaulâ bân sampèyan ma' pojhur. Bâdâ yasinan, bisa maca Qur'an. Jhâ' anu mon tadâ' yasinan, ta' maca sakalè, ngara. Sampè' dianggap 30 juz sè bâdâ ghun sorat Yasin, mon. Maca Yasin polè. Yasin polè. Sekarang hari Jumat, kan? Kalau menurut Nabi, kita kan disuruh baca surat apa? Kahfi. Tapi justru kita baca surat Yasin, Yasin polè. Sè ètanya'aghi, "Ma' ta' maca Kahfi?" Lanjhâng ghâllu. Yasin polè. Alhamdulillah, ma' pojhur ngandung. Pas ngallè ka surat Yusuf. Ngallè ka surat Luqman. Ngallè ka surat Maryam. San la lahèr, la tadâ' polè. Yasin polè. Tapi alhamdulillah, bhidhâ maca Qur'an. Jadi memang ternyata kebaikan ka'dinto memang harus diberi wadah. Kayak ini loh. Ada wadah biar bisa baca sholawat. Bârâmpa settorna sampèyan bân arè? 100, Masya Allah, 100. 100. Ikuti cerita berikut ini. Mara deng, deng, deng. Jhâ' kaghellâ', deng. Ko' dhâggi' molè. Bâdâ ulama yang ngarang kitab Hikam. Pernah ngèdhing kitab Hikam? Pernah? Terima kasih. Yang mengarang kitab Hikam itu pernah menjelaskan begini, "Barang siapa yang sering tertinggal sholat malam, barang siapa yang sering tertinggal puasa sunnah, falyashtaghil nafsahu bis sholati ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam." Maka silakan orang itu menyibukkan diri membaca sholawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengapa, kata beliau, mengapa? Karena menurut keterangan, satu rahmat Allah itu saja sudah bisa dibuat bekal hidup di dunia sampai di akhirat. Saya ulang, kita mendapatkan satu rahmat Allah saja, itu sudah bisa dijadikan bekal dari dunia sampai akhirat. Bayangkan, sekali baca sholawat, kita itu mendapatkan 10 rahmat. Coba, satu rahmat saja loh. Bisa dibuat bekal dari dunia sampai akhirat. Kita satu kali baca sholawat mendapat 10 rahmat. 100, berarti kita mendapat 1000 rahmat. Èkasango adâ' emma jadi tella. Allah. Huh. Termasuk sowarghâ kabbhi? Alhamdulillah. Termasuk sowarghâ kabbhi? Noro' Syekh Ahmad Tijani. Amin, ya Rabbal. Kèng mon empèyan mon maso', kènga'è, empèyan la marè marèpot Musleh. Ghulâ pangaraja rèng Jum'at èngghi. Pangaraja iyâ sè neggu-leggu. Bâdâ Kè Hafid ka roma. Ta' langkong ka'dinto abdhina kon-pakon Syarifah Khadijah. Pakon ngèssè ajunan pagi. Dhu, la rowet. Èngghi ngèrèng, pon ngèrèng. Ghulâ ghâni dâpa' ghi' buru kol 3 pagi. Kol 3. Nèka marèn langsung ka Besuki, wah, langsung ka Jember. Nyok-nyok. Alpo. Bi' ghulâ, keluarga ghulâ, binè ghulâ, bângara bi' ghulâ sambi ka kanto. Tandhâ, anapa? Tèdung, wah. Bâdâ penginapan, ten ta' kowat ghulâ. Penginapan kara bi' ghulâ, mayu noro' malè, acabis ka Syarifah. Katondhu. Bâdâ ka samangkèn. Ghi' osa konè' marèn. Polana ka Besuki, yâ. Empèyan marè-marè pot ghulâ mangkèn. Sènga' empèyan mon maso' sowarghâ, tolè ghulâ tako' ta' maso'. Yâ. Kènga'è. Dhâddhi ghu'-lagghu' sarè ghulâ. È dimma Musleh rè kana' ma' ta' maso'. Ma' masih ta' peddhâng sakalè rè. Ah, berarti sedang ada bermasalah. Sedang ada masalah Musleh. Temmo sambi ghulâ, Pak. Torè, ma' pojhuri temmo ghulâ empèyan. Jhâ' anu ta' maso'. Sia. Amin. Dhâddhi ko' èsoro maso' ka naraka ngoca' amin kabbhi. Teppa' ka sè lopot, Bu, Ibu. Jhâ' ma' empèyan ngoca' amin, yâ ma' noro' empèyan. Daripada maso', amin. Tapi logikanya kan begini, sih, logikanya. Ada hadis, nèka ghulâ rèpot nyarè rèng lakè' molaè ghellâ'. Parèng binè' kabbhi, ma' pojhur bâdâ rowa. Adhu bâdâ essep, ko. Arè ta' patè aman adhep dhâsar. Ta' èpanyaman neng-neng ghulâ. Wah, binè' kabbhi, wah, ngètèk. Lawan ro tang kanca ro. Jhân dimolè sampèyan, ghulur bi' ghulâ. Torè. Allah nèka marè adhâbu dalam hadis qudsi. Asompa. Bagaimana kata Allah? "Wa izzati wa jalali, law atauni min kulli tariqin, wastaftahu li min kulli babin, lama fatahtu lahum hatta yadkhulu khalfaka." Demi keagunganku Muhammad, demi kemuliaanku Muhammad. Alhamdulillah. Èngghi, kalangkong, kalangkong. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Èngghi. Kalangkong. Demi kemuliaanku Muhammad, demi keagunganku Muhammad, dhâbuna Allah, andaikan manusia itu mau datang kepadaku lewat jalan mana saja dan mengetuk pintuku, demi keagunganku, tidak akan pernah aku bukakan pintu sampai dia masuk menghadapku, berada di belakangmu. Dhâddhi, mon ta' nyambi Nabi Muhammad, ta' kèra èbukka'è labâng. Mangkana sènga' jhâ' ngal-bângal ka orèng sè lebur maos shalawat. Anapa? Aro lè marè bukka'è labâng. Nolaèn, nolaèn. Ngowalatè. Jhâ' jhi'-bâjhi'ân ka orèng sè ahli shalawat, ghuru lè marè bukka'è labâng. Mon orèng lè bukka'è labâng, bâi tanang èangka', mustajab doanya. Mustajab. Nèka bânnè hoak. Nèka dhâbuna Allah dalam hadis qudsi. Dan itu ternyata, para rabu, hadisnya bisa dipertanggungjawabkan, bukan dhaif. Dhâddhi sènga' lho, berbahagialah Anda semua sè noro' kompolan nèka, sè sabbhân arè bherri' kewajiban baca sholawat 100 kali. Lanjutkan, kalau perlu tambahi anggotanya. Noro' sè ghi' ta' noro'. Halo? Jadi, abâli polè ka pertama, bahwa ini adalah ungkapan terima kasih kita kepada Allah. Semoga diterima. Amin. Yang kedua, kita ini semuanya yang hadir pasti menginginkan keselamatan, betul? Coba, bhârengngaghi. Rahmat, salam. As-shalah wassalam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadinil fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Rahmat Allah. Rahmat Allah ini selalu ada. Di atasnya rahmat ada rahmat lagi. Di atasnya rahmat ada rahmat lagi. Di atasnya rahmat ada rahmat lagi. Kemudian kita meminta kepada Allah, semoga tambahan rahmat diberikan kepada Nabi Muhammad. Kèn, bi' ghulâ empèyan èberri'na logika, cara berpikir. Empèyan kan andi' ana' kènè', ghi? Coba. Ana'na empèyan kassa', sè ana' kènè'-kènè'na empèyan kassa', sampèyan kan sayang. Dhâri sayangnga sampèyan ka pottrana sampèyan sè nè'-kènè', kassa' makè nget-nengnget bân empèyan ta' èpokol, ta' èbhântèngngaghi. Betul? Coba, sampèyan èna' santai-santai mokka' TikTok. Tahu-tahu anaknya langsung datang, HP diambil, dirampas, pas èbhântèngngaghi. Tar! Wow! iPhone dibhântèng. Masa' polana iPhone dibhântèng pas ana'na sampèyan èkala' bân sampèyan bhântèngngaghi? Ndak. Betul? Jadi apa maksud saya? Dari sayangnya kita kepada anak kita, dari kasih sayang kita yang begitu tinggi kepada anak kita, apapun yang ia lakukan, kita anggap biasa. Bânnè nget-nengnget, sama seperti kita. Mon ollè kasih sayang Allah ghulâ bân sampèyan, empèyan makè nget-nengnget, èkennèng sèrè bân Allah. Èsangghu ta' tao nget-nengnget, jhâ' bân arè nget-nengnget. Kullu bani Adam khata', wa khairul khata'in at-tawwabun. Setiap manusia itu pasti punya salah. Setiap manusia itu pasti punya kekeliruan, ketergelinciran, betul? Setiap manusia itu pasti punya dosa. Dan paling baiknya orang yang berdosa itu segera bertaubat. Kèng anapa kaulâ bân sampèyan nèka mangkèn ma' ta' èberri' sèksa padahal mon sanyama dhusa kot-lokot? Musleh punya dosa, alhamdulillah, bânnya'. Empèyan, padâ. Jhâ' ngoca' tadâ', padâ. Enga' marèna nènga. Sih. Mangkèn nèka kojhâ' kalakowan kabhâghusân. Mohon maaf, ibu-ibu. Kami mohon dengan hormat, dengan kerendahan hati. Pahala yang sampean sudah dapat di pengajian ini, mohon jangan dibuang di tengah jalan. Bawa sampai ke rumah. Kok bisa? Kadang-kadang kita pulang dari pengajian, kita dengan enaknya membicarakan kejelekan orang. Betul? Mbak, Mbak, sampean tahu yang di depan itu? Ya, betul. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Survei membuktikan. Mbak, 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 sapa ro, Mbak, sè bâdâ è kanan bâ'na ro, Mbak? Arowa anu, si anu. Èngghi, pajhât profesina kan kurir dia itu. Kurir apa? Kurir bhânta. Madâpa' bhânta bârâ' èpaka tèmor, bhânta tèmor èpaka bârâ'. Bâdâ. Kan sekarang sudah kurir. Betul? Mangkèn kurir bârâmpan. Apa ro, Kang? Oh, sepur. Sè dissa kendaraan, dâ'. Aduh. Arèya èkalèlèngè rèng sabhârâng, rèya. Sampè' pakowat kerja tèdung dina. Masya Allah, rajâ ghânjhâr nèka. Pikir-pikir, ya ta' arapa kor ta' lebur dina sampurna. Lebur ya dina. Padâ bân ghulâ ghi' mondhuk lambâ' è Nurul Jadid, can na'-kana'. Musuh kita itu adalah angkatan udara dan angkatan darat. Angkatan udara rengngè', angkatan darat ghâlâta. Angkatan udara rengngè', angkatan darat ghâlâta. Wuh, èseddhot. Heeh. Ta' osa donor darah. Iku ganggu bân. Ini kan sepur. Alhamdulillah, yang biasa. Wis, lanjut. Apalah? Masa' pas nerrangaghi sepur kok. Jadi rahmat Allah. Mangkana kaulâ bân sampèyan ketika memberikan doa, "Ya Allah, tambahi rahmatmu, ya Allah. Berikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga Nabi." Kan sanèka kan, ghi? Nèka berarti kaulâ bân sampèyan adu'aaghin, padahal kennengnganna rahmat la ampon èbâghi ka Nabi Muhammad. Possa' ampon Nabi Muhammad. Tapè sè èkabhuto kaulâ bân sampèyan, tampessna, ghâro? Malè abâli ka abâ', ghâro? Malè abâli ka ana', ghâro? Ghi? Bahkan ada informasi, Bu. Enak ini informasi. Apa? Orang yang istiqomah baca sholawat itu akan dihadiahi anak putra-putri yang saleh salihah. "Saya belum kawin, Ustaz." Ya, sala akabin ghu'-lagghu'. Malah justru, malah justru. Polana ngoca' yang masih belum kawin, wah, atolè kabbhi. Cermet kangko' pegghel langsung entem. Ternyata emosi itu bisa menghantam seseorang. Ini kayak gini. Iya. Andi' lakè ta' andi' lakè, adu'a. Baca sholawat pabânnya', ghu'-lagghu' san andi' keluarga. Pas ternyata hamil, pottrana bân pottrèna dhâddhiyân sholihah. Amin. Mon la abâ' la ta' bisa andi' ana', kompoy dhâddhi saleh salihah. Amin. Pokok lebur tèngghi mon pas andi' ana' saleh salihah. Allah, pas ngabdi ka rèng seppona. Lem-alem, wuh, akhlakka bhâghus, hafal Qur'an. Wuh. Duh. Dina makè ta' soghi ta' ghi, Bu? Ngoca'-ngoca' èngghi, san la ta' soghi, pan. Sala ta' soghi, wah, ngambhulla. Ayo, saya doakan sampeyan kaya harta, amin. Tapi memiliki anak soleh solehah, amin. Iyâ, dâ' iyâ. Wah, ngoca' dinah makè ta' soghi, sala ta' soghi, wah, repot. Andi' ana' soleh solehah, akhlakka bhâghus, hafal Qur'an, lebur maca sholawat. Allah, lem-malem moroja' malolo. Duh, lebur ngara. Pas la andi' kompoy, wah, kompoyya ana'na ro. San la èsosoèn, wah, bânnè ènyanyè'è, maca'aghi Qur'an, la temmo ollè 2 juz. Allah, jhâ' rèng hafal, la temmo ollè 3 juz. Padâ bi' empèyan, so-nyosoèn, alhamdulillah, la temmo ngabi' 2 juz. Juz Marjan. Juz ABC. Jas juz. Juz apel, pokokna. Ya Allah. La ilaha illallah. Mangkana kita. Alpukat. Ènggi rèng semma' ghârung-bârung kan temen. Anak itu kan sensitif memang. Peka gitu. Iya. Mangkana ghulâ bân sampèyan mènabi hamil kan bân rèng seppo lambâ'. "Awas lo, Nak, ya. Hati-hati berbicara, kamu hamil lo." Sini kan? "Kamu hamil lo." Kan sampai kan takut lo membicarakan kejelekan orang ketika hamil. Tao-tao bâdâ rèng lèbât, wah, ngoca' celleng. Huh, ma' cè' celleng. Huh, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Dhâddhi ana'na tako' celleng. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Dhâddhi berarti tako' sabân ta' orèng gara-gara ngandung. Lahir, komat polè. Padâ bân Ramadan, abân ta' jhubâ'ân orèng, bân ngoca', "Shh. Eh, ndak boleh bicara gitu." Kenapa? Pasaan. Ramadan sekarang. Mari Ramadan, komat polè. Tapi pendhânan, seperti saat ini. Sampèyan apa sadar bahwa sampèyan mulai tadi pagi sudah ditahan oleh Allah untuk tidak berbuat maksiat? Coba di rumah. Mbak, membicarakan kejelekan orang lain itu kan ndak boleh, haram kan? Tapi juga menulis kejelekan orang lain dengan pakai komentar-komentar di medsos, itu haram juga, Mbak. Apalagi saat ini loh. Sekarang itu banyak teman di dunia maya, tapi tidak punya tetangga di dunia nyata. Dhâddhi ghu'-lagghu' mon matè soro osong ka Facebook. Soro osong ka IG. Ontong bâdâ pangajiân, bisa apolong nèka, betul? Bisa apolong, orèng Probolinggo bisa apolong, pas mangkèn nèka bisa tatemmo. Tanpa terasa ini loh pengajian saat ini, ini mendamaikan orang yang sedang berseteru. Nèka èsangghu nyapa kabbhi, jhâ' bâdâ sè ta' nyapa. Bâdâ. Bâdâ. Bâdâ, bâkon, bâdâ. Makè tarona sapè limosin, bâdâ. Bâdâ. Yang alhamdulillah barokana pangajiân, apolong ta' apolong? Apolong. Kèng bâkon ta' nyapa. Samonènga, pangoca', "Ta' nyapa apa, nu? Ko' makè 3 taon ta' nyapa." Aram, monènga ka bhântana. Sakè'. Sida ya, rere. Sè ngoca' sakè' ro dulur sakè'. Mangkana ngastètè sampèyan mon abhânta, tako' merrè ka atèna orèng. Jârèya, Pa', sakè'. Sala ngoca' dâ' jârèya, Pa', dâ' saporana, sakè'. Batas toleransi tidak menyapa sesama saudara itu hanya 3 hari loh, Bu. Marè 3 arè jârèya haram, pon. 3 arè ta' arapa. Marè 3 arè dhuli nyapa. Empèyan marèna ta' langkong. Mompong mangkèn taon baru Islam. Mangkèn empèyan ma'lè bâdâ yang baru-baru loh. Sè asal ta' nyapa, wah nyapa marèn. Empèyan ngolok salam marèn. Dina makè ta' èjâwâb, ro kèng sariawan. Dhâddhi marèn, arè sè ta' nyapa ka engko' arè marèn. Ta' nyapa. Terros empèyan semma'èn, semma'èn. "Assalamualaikum." Aro ta' nyapa jâ. Toro' dhuli buru empèyan. Berarti empèyan selesai sudah. Ajâriyâ kèng sariawan sè ta' nyapa jâriyâ. Sè lagghu'-lagghu' la matarèma dhibi', thank you. Wes, alhamdulillah. Kol sanapa, mon? Jam berapa? Iyâ, empèyan ta' Jum'at neng, ko' ghi' ta' haid. Ghulâ ghi' ta' haid, empèyan haid. Empèyan pajhât la ta' wajib ka Jum'atan, tapè ta' napa, bhunten. Sampè' jam 10, ghi? Kan sekarang 9.30. Sampè' jam 10, ghi? Sè ngajhâk mènta polè. Ghulâ polana ghi' lanjut. Ta' langkong, Syarifah. Saporana ka'dinto. Saporana. Abdhina èpatoju' è attas. Kèng dâ' remma. Sè ta' èkatoju'na polana la èberri'. Wes. Lanjut. Jadi, kita ini punya keinginan, kita ini punya hajat. Maka ghulâ bân sampèyan sè andi' keinginan, sè andi' hajat, yo', orèng sè lebur maca sholawat pastè tekka hajat. Angka' tanangnga, marè maca sholawat Fatih, ghuru angka' tanangnga. Dâ' iyâ. Angka', empèyan ta' osa bhâsa Arab. Empèyan bânnè Syarifah. Bânnè Syarifah empèyan. Halimah empèyan. Malihah. Siti. Empèyan rèng Probolinggo. Ngangghuy bhâsa Madhurâ. Ya, marè bâlâna. Salah satu contoh begini. Bismillahirrahmanirrahim. Dâr ta' sala. Lu nang nunjuk lu ka ghellong lu. Ya Allah, abdhina samangkèn ka'dinto matora sakalangkong ka ajunan, karna ajunan ampon lastarè aparènga nè'mat sè ta' bu-ambu ka abdhina, bân kaluwarga-kaluwarga abdhina, bân na'-ana' abdhina. Arè ghun conto ta' osa. Ya, conto, ya. Ya Allah, abdhina ngakonè ajunan ta' bu-ambu sè aparèng nè'mat dâ' ka abdhina bân kaluwarga-kaluwarga abdhina. Kèng abdhina ta' bu-ambu sè alako ma'siyat ka ajunan. Nyo'ona sapora, ya Allah. Nyo'ona sapora. Nyo'on sapora'aghi abdhina. Nyo'on sapora'aghi lakè abdhina. Nyo'on sapora'aghi na'-ana' abdhina. Nyo'on sapora'aghi trè-santrè abdhina. Nyo'on sapora'aghi jamaah-jamaah abdhina, ya Allah. Parèngè rahmat, parèngè kasalameddhân. Sanèka contona. Marè sapanèka, mator polè empèyan. Ya Allah. Ènte' ghâllu. Kèng ghâllu. Ya Allah, ajunan ka'dinto Maha Mangataowi pa-ponapa sè èkaterro sareng abdhina, ponapa sè èkahajat abdhina, ponapa sè èkahajat kaluwarga abdhina, ponapa sè èkahajat na'-ana' abdhina, nyo'ona patekka'aghi hajat, ya Allah, sanèka. Ya Allah, ana'-ana' abdhina samangkèn ampon bâlik sadhâjâ. Jâgâ'âghi akhlakka, ya Allah. Jâgâ'âghi imanna, ya Allah. Abdhina ta' bisa maddhâng nèng matana abdhina. Abdhina tidak bisa mengawal na'-ana' abdhina. Sè akuliah bâdâ è Malang, sè akuliah bâdâ è Jogja, sè akuliah bâdâ nèng Tarim, sè akuliah bâdâ è Mesir. Abdhina ta' bisa ajâgâ, ya Allah. Jâgâ'âghi, ya Allah. Karna ajunan sè bisa ajâgâ. Mator polè, "Ya Allah, arèsan korang samènggu." Bâka, bârâmpa? Arèsan korang samènggu, ya Allah. Abdhina bhuto. Abdhina bhuto, ya Allah. Nyo'ona, sènga' lho, harus mantap. Kalau berdoa itu harus mantap. Ndak boleh diberi begini, "In syi'ta." Ndak boleh. Bilâ ajunan kasokan, ya Allah. Bilâ ajunan ridho, pangennengngaghi. Ella ta' osa beri, bilâ ajunan ta' osa. Mènta, Pak. Ngenneng, ya Allah. Nyo'ona ngenneng, ya Allah. Sènga' lho, nyo'ona ngenneng. Èngkèn ghâllu. Idharul faqah ilallah. Kata Imam Nawawi, orèng nèka adu'a kodhu idharul faqah ilallah, harus menampakkan memang kita itu betul-betul butuh kepada Allah. Sobung sè bisa nolongè abdhina, ya Allah. Nyo'ona la. Nyo'ona ngenneng. Ya Allah, ompama ini, ya Allah, è dhisana abdhina, ka'dinto sobung sè maotang kacuali mabudhu ampon. Jhâ' èpon mabudhu pèssè haram. Ajunan kènto sè adhâbu neng dâlem Al-Qur'an. Ya Allah, parèngè rejekkè berlimpah, lè ta' amoso bân sè du-budhu ka'dinto, ya Allah. Tèngghâl mabudhu'â dhibi' saos. Mabânnya' ana' abdhina. Èngghi ta' mabudhu'â pèssè. Parèngè rejekkè sè halal. Begitu. "La tas'alanna bani Adama hajatan. Wa salil ladzi abwabuhu la tuhjabu. Wallahu yaghdabu in tarakta su'alahu. Wa bani Adama hina yus'alu yaghdabu." Kalian itu kalau punya hajat, jangan sering meminta kepada manusia. Mintalah kepada Zat yang rumahnya tidak pernah ditutup dan dikunci 24 jam. Minta kepada Allah. Allah itu marah bila kalian tidak pernah meminta kepadanya. Tapi manusia akan marah bila kamu sering meminta kepadanya. Sènga' tabhâlik rèya. Mon Allah ta' èpèntaè sakalè, duka. Mon orèng èpèntaè malolo, duka. Betul? Coba rèng lecces rèya. Pas padâ pangemmès, pas bhânar entar ka romana. Mon ta' pangoca', "Mohon maaf, prei." Mon ghun ngoca' prei pendhânan, saporana, arapa? Dâ' orèngnga. Sè abhânta jârèya sapa? Bu, kita itu loh, bakhil itu, medhit itu gara-gara salah berpikir. Ayo, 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 ayo. Ayo, empiyan èajhâk ka cara berpikir lain. Mangkèn bulân napa mangkèn? Sip, bulân Muhar. Mon can rèng Jhâbâ bulân napa? Suro. Suro. Bulân Sora kan? Biasana arè Minggu nèka, arè Ahad nèka, tangghâl 10 kan? Ada tradisi apa itu? Hah? Apa? Santunan anak yatim kan? Oke. Ya, ya, ini, ini. Sè biyasa santunan anak yatim tiap tahun kan? Bulân Sora kan? Arapa makè bulân Takèpè'? Arapa makè bulân Sabâl? Tè' ghâllu, tè' ghâllu. Kita itu cara berpikirnya begini loh. Bulân Sora oke, laksanakan itu. Kèng bân bulân, bân bulân, bân arè sampèyan, anapa ma' ta' èlaksana'aghi? Karena kita cara berpikir. Begini loh. Kita itu menjadi bakhil karena kita itu kadangkala berpikir anak yatim yang butuh kepada kita. Padahal terbalik, kita yang butuh kepada anak yatim. Ikuti cerita berikut ini. Ja'a rajulun ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Suatu ketika ada sahabat laki-laki datang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yashku, curhat, mengadukan, qaswata qalbihi, keras hatinya. Jadi beliau ka'dinto mengadukan keras hatinya. "Nabi, saya kok keras ya hati saya?" Terus kemudian Nabi menjawab, "Atuhibbu ayyalina qalbuka wa tudrika hajataka?" Apa kamu mau hatimu nanti akan halus, lembut, dan kamu bisa kabul hajat? Apa yang kamu mau, itu akan diberikan oleh Allah. Mau ndak? "Iya, saya mau." Akhirnya Nabi Muhammad menjawab, "Ini loh caranya, irhamil yatim, santuni anak yatim, kasihi anak yatim, wamsah ra'sahu, usap kepalanya, wa at'imhu min ta'amik, kasih makan dia dari apa yang kamu makan, beri juga dia. Yalin qalbuk, maka hatimu akan lembut, wa tudrik hajatak, maka apa yang kamu mau pasti akan diberikan oleh Allah." Artinya apa? Bukan anak yatim yang butuh kepada kita, tapi kita yang butuh kepada anak yatim. Kenapa? Karena dengan kita menyantuni anak yatim, semua hajat kita akan dikabul oleh Allah. Hati kita akan lemah lembut. Amin. Mon enga' nèka, nyarè malolo yatim sampèyan. Bân arè yatim entar ka SD, "Nak, sini, Nak." Ya. Dina makè 2.000, kor bân arè. 100.000 3 taon sakalèyan. 2.000. Ini, Nak, ya. 2.000. Ini, ya. Mangkana sampèyan, mon bâdâ ponakan sampèyan, abâliyâ ka pondhuk, jhâ' nyangoè salamet malolo. "Bulek, saya mau kembali ke pondok." "Oh, iyâ, Na', iyâ, Na'. Heeh, selamat, ya." Tes. Ya ollè, iyâ, mon. Iyâ, selamat. Nyangoè selamat. Tambâi polè. Ngala' ka lemari, 50.000. "Ini, Na', selamat, ya." Ya, sangona mellè jân selamat. Itu nanti kalau punya ilmu manfaat, ilmu barokah, pahala selalu terkirim ke panjenengan kalau kita sudah mati. Allah. Sih. Halo? Tapè jhâ' èman, yu. Èman. Dhâddhi nga' nèka, èbâghiyâ enjâ'. Èbâghiyâ enjâ'. Dhi-budhina enjâ'. Aghellâ' kabbhi. Berarti pengalaman. Semoga kita dermawan. Amin. Amin ya rabbal alamin. Mangkana neng di pedesaan itu kan ada tradisi, bâdâ majlisan, nèka kan? Terus kemudian bâdâ muslimatan, pas aberri' aèng, aberri' anu. Itu latihan sebenarnya. Bagus itu. Bagus. Latihan. Jhâ' jâ-rajâ. Nèser ka sè ta' andi', sanangghâ apa ta' andi'. Todus. Jhâjhânna tako' ta' mapan. Kala' biyasa bhâi sederhana, mellè sè laèn, mellè padâ bisa nangghâ. Èngghi? Sè andi' ta' andi', jhâ' dus-todus. Jhâjhân empèyan sè ta' patè mapan, ghuru ghânjhârânna dhâng-kadhâng rajâ'ân bân sè mapan. Masa nèka, sè mapan rowa, arowa ta' lowang pèssèna. Ghuru pèra' ghun sakonè', mon empèyan, jâ-ngajâ. Sè jâ-ngajâ nè ghânjhârânna tènggiyân. Tèngghâl jhâ' dus-todus empèyan. Empèyan asadhâka ka orèng 1000, jhâ' todus. Kenapa? Bisa saja 1 dirham itu, kata Nabi, bisa saja 1 dirham itu nilainya lebih tinggi daripada 100.000 dirham. Kenapa? 100.000 dirham diberikan oleh orang yang sultan, banyak uangnya, ghi' bânnya' karèna. Sè 1 dirham diberikan oleh orang yang tidak punya apa-apa. Ngètèk jâ-ngajâ. Ayo. Ghu-lagghu empèyan neng sowarghâ èambâ' bân ghânèka. Pèssè sè 1000 rupiah ngambâ' sampèyan. Ghâghâ nè, sampè' dâggu' peddhâng nè ghu-lagghu. Mengawal empèyan ghu-lagghu. Kan 1000 rupiah kan neggu' peddhâng dâ' iyâ. Neggu' peddhâng. Neggu' peddhâng kan dâ' iyâ. Mara, sè co-ngocoa. Sènga' tangghung neng ko' rèya. Neng, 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 neng. Oh, kita itu butuh pembela. Nabi itu pernah bersabda begini, anggep Musleh ghi, si. Empèyan, ghulâ nganu empèyan tako' ghulâ. Tako' kennèng tola'. Musleh matè. Ya, arapa jhât-jhât matè, yâ. Musleh matè. Pamaso' ka dâlem kobhur. Tana la èpamaso', la èpamaso'. Karè kadhibi' Musleh. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Yu'tar rajulu fi qabrihi." Ada seorang laki-laki nyamana Musleh didatangi oleh malaikat dalam kuburannya. Nyambi thong-penthong malaikat. Èpames-mes Musleh. Anggep enga' pati mora rowa. Iyâ. "Fa idza utiya min qibali ra'sihi," ketika mau dihantam dari arah kepalanya Musleh. Sire. Ente dingaghi. "Dafa'athu qiraatul Qur'an." Ternyata ketika Musleh penthonga, ditolak oleh pahala bacaan Qur'annya Musleh. Sir, alhamdulillah. Bi' Yasin ro, Yasin ro, Yasin ro. Yasin, Yasin ro. Bi' surat Tabarok ro, Al-Mulk pas adhâbu, "Op, op, op. Jhâ' dhing-seddhing. Tanggungan saya. Sana." Burung la malaikat Mungkar Nakir la. "Fa idza utiya min qibali yadayhi," bila mana dihadapkan, ketika mau dihantam di hadapan, berhadap-hadapan, "dafa'athu sadaqah," ternyata pahala sedekahnya Musleh. Ka'dinto pas ngoca', "Jhâ' tokol mon rèya, tangghung nengko' rèya." Begitu. Amin. "Wa idza utiya min qibali rijlaihi," apabila mau dihantam dari arah kakinya, Dafa'ahu masyuhu ilal masajid. Pahala berjalannya Musleh ke masjid, ka'dinto ternyata menghalang-halangi itu. Sènga', sè antem mon rèya arè sokon ka masjid. Sanèka, mangkana, ghulâ ka masjid, dâ. Oke. Ghulâ ka masjid, dâ. Ghi' buru dâri cèthak la ta' bisa. Dâri adhâpan ya, karè sokor ya. Adi kamarèn ghulâ ka masjid, salamet. Mangkana dhuli ceppet ka masjid, mangkèn la kol bârâmpa ya. Embiyan ta' ka masjid, dâ? Enten ghi. Iyâ, la dinah neng dinna' engko' ka masjid, dâ. Nèka, Pak, èpèntong. Dot, ditolak ini. Mangkana lakèna sampèyan soro ka masjid. Kep-keppe. Hayya 'alas shalah. Ayo. Sama seperti Syarifah Khadijah beri undangan. Dimohon kehadirannya. Jadi, "Hayya 'alas shalah," dimohon kehadirannya ke masjid. Dhâddhi, embiyan nèka èonjhâng Syarifah Khadijah, molaè ghellâ' embiyan makè tidak mengikuti acara, sè penting toju' embiyan. Toju'. Orèng ca'-bâca'an embiyan neng-neng ngèdhâ. Karena semalam embiyan ta' tèdung sakalè. Embiyan pagghun èberri' berkat. Pagghun bâdâ aèngnga ghânèka embiyan. Èngghi, bhender. Padahal embiyan ta' maca. Karena Syarifah Khadijah neng undangnga, co' tèngghu. Dimohon kehadirannya, bukan dimohon membacanya. Dhâddhi embiyan makè ta' maca. Bâdâ berkat, ta'? Bhender, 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 bhender. Ndak salah. Mon ghulâ èonjhâng sareng Kè Hafid, bukan dimohon kehadirannya, dimohon soro aceramahnya. Dhâddhi mon ghulâ ghun ju'-toju' malolo, ta' ceramah, pegghel. Apa? Dâ' remmo wa' fotona la karè ngèr-sengngèran itu. Semua orang, semua orang. Ya Allah, apa èpapolong sareng Habib, ta' pantes kan. Bâ mon nèbdina ka'dinto Syarifah. Ya Allah, dâggi' ketthok, è. Ketthok. Ghâdhuna Habib sè nga' jhâ' bâ. Mon Musleh, ghâbây pajemmorna la as padâ. Ghulâ kadhâng, mon temmo tel-ghâtel, ghulâ curiga kadhâng. Jhâ' ètambâi nèka ta' bârâs, tembhân binè kan entar ka dokter spesialis kulit ta' bârâs. Ghulâ curiga, pon. Arè parèng ghâbây pajemmorna la as bârâs. Ya, jhâ' noma ongghuwân bâdâ. Ongghuwân bâdâ. Bâdâ teppa'na mellè roko' pas temmo èkatoju'i bi' rèng-orèng. È bârung, ya Allah, wa' tang foto, wa'. Èkatoju'i, ro, èkatoju'i. Èkatoju'i. Kan rata-rata foto ghulâ kan aghellâ'ân, ro. Duh, Ajji mon pahakan to, kan. Pernah ghulâ ceramah di daerah mana, ya? Nèka pedalaman, pedalaman, pedalaman. Ta' tatemmo bân romana orèng, romana orèng. Panèng-onèng è attas songay. Pa' bâdâ fotona ghulâ kadhibi'. Ya Allah. Capo' berrit rèko' jân ghulâ. Èngghi, è Banyuwangi mon ta' pakalèbâ, mon apa nèng apa Silo apa kolo paè la. Kadhibi' onḍâ, ya. Alhamdulillah. Geng mènabi fotona Habib sènga', palaèn. Mon rèya, buwâng rèya. Sabâ' kamar embiyan dhâggi'ân. Pola mèkos-tèkos buru kabbhi. Terakhir. Terakhir. Bu. Neng-neng. Apa jân sapidato, ro? Penonton jhâ' la komentar. Apa neng-neng? Sè tao nyo'-nyo'on kan sapidato, ro? Neng-neng. Tapè, bhunten, ghulâ senneng tapangghi bân panjhennengngan, polana panjhennengngan lebur saka sholawat. Ghulâ malar moghâ mèlo barokana. Èsto, èsto, bhunten. Dhâddhi makè paya èlang, ro. Paya èlang. Lesso ro èlang. Kèng jhâ' bit-abit tako' lesso polè. Terakhir, ini lagi. Orèng lebur maos sholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sip. Pèrengngaghi. Nabi itu dulu hijrahnya bukan ke Madinah, ke Taif. Ya, Taif. Taif itu tempat dingin, bisa dijadikan tempat pelesiran, Healing, healing. Lan-jhâlânan, ro. Karena udaranya mang dingin. 2 derajat, 3 derajat, 4 derajat. Kadang sampai di bawah itu. Cellep, loh. Senneng ngabâssaghi kassa'. Pernah. Anu, bu-tombuwân tombu neng Taif. Tapi mengapa Nabi Muhammad kok hijrah di tempat yang panas? Ekstrim. Kadhung dingin, luar biasa. Kadhung panas, luar biasa. Di mana? Yathrib. Mana Yathrib? Madinah. Ikuti. Ayo, keterangan saya. Dulu itu Yathrib, tempatnya wabah penyakit. Panas. Kemigil, loh. Sampai ketika para sahabat Nabi datang ke Madinah, ke Yathrib itu dulu, sampai bilang, "Seakan-akan kematianku sudah ada di sini." Ada di sini. Kenapa? Ekstrim. Coba, bagaimana perasaan jenengan pindah ke suatu tempat yang bukan tempat lahir panjenengan? Apa langsung betah? Ndak. Ndak. La èberri' binè kadhâng ghi' ta' pernah noro' mattowa. La èberri' lakè pagghun ta' pernah noro' mattowa, kan èngghi, kan? Nah, sampèyan ta' kèra bisa, ta? Ada empat yang ndak bisa dilupakan, Ibu. Satu, apa? Tempat lahir. Betul? Dua, makanan masakan ibu, ndak pernah lupa. Tiga, bahasa yang dipakai sejak kecil, ndak pernah lupa. Empat, ini agak rawan, cinta pertama. Cinta pertama. "Wa kam min manzilin fil ardi ya'lafuhul fata wa haninuhu abadan li awwali manzili." Banyak tempat yang disenangi oleh para pemuda sehingga mereka merantau ke mana saja yang mereka mau dan mereka senangi. Tapi hatinya tidak dapat dibohongi, dia tetap merindukan di mana pertama kali dia tinggal. Tapi mohon maaf, apa yang sudah terjadi tidak akan mungkin kembali. Tutup, buka lembaran baru. Wis. Abu maaf bentari ya kok. Nabi Muhammad ndak kerasan, ndak betah asalnya di Yasrib. Para sahabat ndak betah di Yasrib. Coba lo, Bu. Ketika Nabi Muhammad hijrah ke Yasrib, ketika Nabi Muhammad hijrah ke Madinah, apa yang terjadi? An-Nabiyyu sakanal Madinah. Nabi bertempat berada di Madinah. Fasarat mahrusatan bil malaikah. Gara-gara Nabi bertempat di Madinah, akhirnya Madinah menjadi tempat yang dikelilingi oleh malaikat. Allah. Sampai pahala salat di Masjid Nabawi dilipatgandakan menjadi 1000. Gara-gara Nabi Muhammad hijrah ke Madinah. Dan bukan hanya itu. Wa zala anhal maradu, penyakit-penyakit wabah itu akhirnya hilang, pergi, minggat. Minggat ke mana? Minggat ke satu tempat namanya Juhfah. Jadi, Madinah yang asal tempatnya penyakit, akhirnya penyakitnya pindah gara-gara ada Nabi Muhammad. Tempat di Madinah yang dulu tempat biasa-biasa saja, gara-gara ada Nabi Muhammad, akhirnya menjadi tempat yang luar biasa, sehingga pahala salat dilipatgandakan 1000. Pertanyaannya, dengarkan kata-kata Musleh. Pertanyaannya, "Wa kaifa idza sakana qalbak?" Bagaimana andaikan Nabi Muhammad bersemayam dalam hati kalian? Saya ulang. Allahumma shalli ala Muhammad. An-Nabiyyu sakanal Madinah, Nabi menempati Madinah. Wa sarat mahrusatan bil malaikah. Gara-gara Nabi menempati Madinah, akhirnya Madinah dikelilingi, dijaga oleh para malaikat, sehingga salatnya dilipatgandakan menjadi 1000. Wa zala anhal maradu, dan akhirnya penyakit yang ada di Madinah pindah ke Juhfah gara-gara ada Nabi Muhammad. Pertanyaannya, "Wa kaifa idza sakana qalbak?" Bagaimana andaikan Nabi Muhammad bersemayam, bertempat di hatimu? Penyakit yang ada di dalam keluar. Hati kita akan dijaga oleh para malaikat. Kenapa? Karena ada nama Nabi Muhammad. Ibu, jasadun tamakkana hubbu Ahmada fi qalbihi. Bila mana ada tubuh orang Probolinggo, di dalam hatinya ada cinta kepada Nabi Muhammad. Tallahi, demi Allah, bila mana dia sudah meninggal dunia, annal arda la tublihi, tanah di kuburan tidak sanggup untuk menghancurkan tubuh orang itu. Karena di hatinya ada nama Nabi Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah. Sekali lagi, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawat. Sebelum diakhiri, mari bersama-sama baca sholawat Fatih sekali saja. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Al-Fatihah. Demikian yang bisa saya sampaikan. Bila mana ada kekurangan, kesalahan, kekeliruan, mohon maaf. Dan bila mana ada yang benar, itu semata-mata dari Allah. Khudz ma shafa wa da' ma kadar, ambil yang baik-baik, tinggalkan yang jelek-jelek. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.